Buenas noches. Hola, ¿cómo están? Guggen, frunda, mantal y apachas. Evet. De Art <laughs> Hoy este pancito les va a preparar unos champiñones al horno y les va a preparar una sopa turca. Vamos a agachar un poquito la pancita. <laughs> yo. Ah, no, aquella de la, de no, la escalera. No, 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 no. <laughs> una sopa de yogur que se llama como. jajik. Jajik. Yajik. Yo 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 yo, yo. Oyeron, entonces acompáñennos. Vamos. Vamos. Antes lavamos los champiñones. Forno diziyoruz. allá, Los champiñones se lavan simplemente así con agüita, se estiran, se tatan, se saca pues la mugrisita que tenga. Ya. ¿Y e, Calientan el horno a 150 grados, e, minutos, señor. E, Un minutos, solo fueron esperas, son sí, e, e los, los champiñones se dejan unos 15 minutos al horno, hay muchachos. Evet. Esto es una delicia. A ver, utilizamos los champiñones y queso parmesano. Esto es una receta fácil. divertir. Evet, fırınımıza bırakıyoruz. Yo la Mantarlarımız pişerken biz de cacığımızı yapalım. Malzemelerimiz salatalık, sarımsak ve istediğimiz kadar yoğurt. Ve peynir. Ah, sí, sí, sí. Te Ve su. Ve. Nane. Bueno, muchachos, mientras está preparando. Nane. Mientras está preparando los champiñones, están en el horno. Entonces, él va a preparar la sopa de yogur. Entonces, eh, se requiere, necesitamos eh, pepino, pepino, eh, ajo, menta. En mi familia conocemos la menta como pronto alivio, o sea, en Colombia es lo mismo. Eh, ¿Qué más? El yogur, obviamente, yogur natural y agua. También eh, él, él está utilizando simplemente el cálculo, muchachos, hay cada cual pues, como quiera. Se, se necesita que, se, que sea más yogur que agua, ¿sí? Porque de verdad que cuando es más agua que yogur, pues obviamente no queda muy rico que digamos. Y, y, sa, y sal al gusto. Tus. Tus. Sal salada adaptar un soilo. Miren el yog. Va a rayar los pepinos. Miren que son unos pepinos pequeños. Entonces, como les digo, muchachos, dependiendo la cantidad que ustedes quieran. Eh, esto es como, como el Irán turco como el Irán eso es una bebida tradicional turca solo que es como cucharable cucharable ¿no ¿entiendes? se puede comer con cucharita porque ya queda más espeso es más hasta se le echa hielo porque se consume es como les gusta les gusta consumirlo de frío entonces yo no sé yo solo les les lo recomiendo porque me parece muy rico y a los turcos les fascina a los turcos les fascina es muy delicioso <laughs> adivinen que hacen siempre con, con la punta del pepino a ver adivinen <laughs> ahí, sí. ahí sí no se lo comió quiere mami pero que ya va a estar yo a eso le llamo sopa muchachos porque <laughs> es salada para joyas de saira. Bu burada beklesin. Sarımsaklarımıza tuz katıp döveceğiz. Bueno, entonces ponen en, en el este morteros que se llama un poquito de sal los ajos los ajos para que queden más trit bien trituraditos. Las sales para ayudar a eso. Y dele, y dele, y dele. Así, duro, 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 y Que queden bien triturados los ajos Esto es una, mejor dicho, sopar, recomendado como para estos, para los tiempos de, de, de verano. Ay, para la hora del almuerzo, no sé, delicioso. Tamam. Tamam. ¿Qué sí, más? Idea. Bueno, ahorita va a licuar el yogur. Miren la cantidad que esperamos. Miren la cantidad que él utilizó. Uh -huh. Soak. Utiliza agua fría, bien fría, como les digo, le añaden cubitos de hielo si, si lo desean. Salatara flor Le incorporar el pepino Salamsac. Ajo. Nane. y la menta es menta deshidratada pero yo creo que fresca también se puede mim, mim. sí amor usted pero un momentico la vaporita está ocupada. esperemos un momentito se... bueno chatarla apoyas miren ya mezclan.

Muço poca poca agua, mucho Evet. Ay, muchachos, miren esa evet. ricura, miren. La cosa dependiendo gusto de cada cual, sí o qué. Miren. Comida fácil, fácil y rica. Şimdi mantarlarımıza bakalım. Mantarlarımız Musa. Mantarlarımız pişti. Mantarlarımızın piştiğini nasıl anlıyoruz? Hem yumuşak olacak. ¿Qué orden es Cuando se dan ustedes cuenta que los champiñones ya están listos, e, cuando los toquen estén blandos y hayan soltado su jugo natural. Aquí él no le ha puesto aceite, no le ha puesto nada. Así conforme los lavó ahí y los puso. oyeron. significa tus Le echar un poquitico de sal. yo rico ¿no? hmm, que sin salos no quedan ricos. Son, ah, ponemos en el lerimiz, consha peñideros, Ahí les echan, mire lo rellenan ahí con, con ese queso. Muchachos, estos deliciosos todo Pero para mí es un plato que o sea, me provoca comerlo de vez en cuando, o sea, porque mucho ya pues ya no, no es muy agradable. Pero así, eso es delicioso. Ay, Dios mío. Uh -huh. Yo creo que a mí no le gusta. Pero Luciana, hmm. Luciana no deja ni el pegado, muchachos. Bueno, uh -huh. tecla, fronada, vuelve y los mete al horno y el el y el a los a los mismos centígrados que los tenía ahora ¿Tú ver poco poco red black ¿Sí? ¿Cuando, usted cuando ustedes vean que el, se está dorando el el queso o cuando se está ya derritiendo, ahí está para que le echen muela, muchachos. A ver, más Ahí pueden ver cómo quedaron los champiñones. Con su quesito derretido ahí, muchachos. ¿Será que lo pruebo? Sí. Vamos a probar qué tal quedó esta belleza. Vamos a ver, miren, miren este queso. Miren, ay, <coughs> amor, <coughs> Pruébelo, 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 pruébelo Relax, weón <laughs> <laughs> Relax. Okay. Yayip, o la yayita en fin eso es similar a la ahí no echan de ver pero se le ven se, en breve, venga en, en breve. se le se, se ve muy bonito porque tiene los los el verdecito este de, de la menta y el verdecito del, del pepino se ve muy atractivo a la vista y al sabor pues ni se dedica y ahorita si sí los dejamos muchachos porque vamos a, a comer, muchachos. Porque imagínense. Que Dios me les bendiga. Despidas en recio. Chao, muchachos. <risa> muchachos, <risa> está súper recomendado los dos platos. Deliciosos, amor. Muchísimas gracias, amor. Ver, le quedó muy rico. Ver, muy rico. Tengan en cuenta que los champiñones con. Eh, el queso contiene sal y más encima la salicita que se le echan. Entonces, eh, mejor dicho. Hay al gusto. Que Dios me les bendiga y adiós. Buenas noches. Bye bye. bye Adiós. Adiós. Un buen provecho.